thute le a tuakkhak thute ahi zong, a sinkhak thute ahi zong, a sepkhiat thute khempeuh itsit lo a mate ei nu le pa mimal kim khat ciat tungah hong hawmsawn ding ahih manin ah a masa in siamahnu tungah lungdam mahmah hang cih gen nuam hang. In tua bek tham lo in ah hih i talk series kipat ma in ah hih Pastel Talk series hih series pen Facebook page live bek hi lo in ah podcast, Spotify, SoundCloud, YouTube te tungah pan zong kingai thei ahih manin ah like, subscribe te nong bawlsak nadingin ah hong zawn ung. In hih talk series tung panin ah dotnop talk series sung ahi zong dotnop a om leh zong comment panin ah kidong thei hi ci a masa in ah hong gen nuam ing. In tuni a hong en a kua mimal kim khat ciat tungah lungdam mahmah ung. In i kipat nading in ah siamahnu mate, siamahnu thu tawmcik mate, siamahnu ama i innkuan thu ahi zong mate, ama i personal life thu mate, ama i a sinkhiatte ahi zong a innkuan thu masa in ah dong masa ni. Siamahnu, na innkuan thu, no koi tengah om a ahi zong mate, i ta bangzah nei cih dan ahi zong mate, tate a khansuah khin mate, ta li mate siamah na neih in na tate li thu, na tate bangci dan i khansuah a, koi tengah om na hi uh hiam cih mate a masa in ah nong gen nadingin ah hong thum nuam ung. Lungdam mahmah ei, Nu Sung, Pasian hong hehpihna hang tawh hih banga no i a thupi mahmah, i gam i lei a dinga phattuamna tampi tak a pia hih dan talk show te ci ni maw, noptuamna tampi tak a pia no i na kipat khitsa uh Topa thupha piakna huang sungah Topa i deihsakna hang tawh hong lutkhak ahih manin a masa penpen in hong sutuah hong gawmtuah i Pasian minthang ta hen. Tua khit tak ciangin zong na nasepnate uh zong thupi sa mahmah ing. Khangnote in hih bang dana i gam i lei a ding le nu le pate a ding ahi zong naupangte i mailam thukhun ding tampi takte nasep nasate uh ka na ngaihkhak sunsun le ka zakkhak sunsunte hangin zong angtang mahmah ing. Hih banga mi muanhuai Pasian sunga nakpi taka la ki-ap a, tua khit tak ciangin ah leitung thu ah zong pilna kim taka maw tawh hih bang dana na nasep theihte uh pen ka muh tak ciangin zong kei zong angtang mahmah ing. Tua bek dom lo in ah i kikup khak ding thute hangin zong lawp mahmah ing cih a masa in hong gen nuam ing. In hih bang hun mun, hun nuam taka nong vaihawm uh pen kei ka pa khak sese zong angtang ing cih kei zong a masa in hong gen nuam ing. Tua mah bangin tuni zong nakpi takin ah a za a ngaite tungah maw tawh a munmun ah a na ngai kha a om a leh phattuamna om teitei ding ci-in ah ka thungetna hi. Topa na hih i kihonate le hih banga hun i ngahnate khempeuh tungah Topa na khat teitei sem ding, phattuamna om ding ci-in zong na na ki-ap ing cih zong hong gen nuam ing. Na gensa mah bangin kei ka min pen Huai Man Cing hi in ah, tu laitakin ah Oxford ah, England gam Oxford ah om ung. In ah, bang hi a, siapa Sia Gin Khan Khual tawh Pasian hehpihna hangin ah Topa na ta li hong khansuahsak in ah, a u penpen Nuampi, Cing Sian Nuam pen tu laitakin ah Edinburgh University ah PhD a kum thumna hi ta, Pasian hehpihna tawh maw. In ah, amah zong tua PhD sang a kah kawmkawm in tu laitak undergraduate te kiangah laihilh kawm maw. Laihilh kawm in ah tu laitak zong ko tawh om khawm lo, amah Edinburgh ah laihilh kawmkawm in tua bek a, Tan Myint U te pawl tawh maw. Amau thok tu November 11 ni tak ciangah a bawl ding hi in ah, aman pen Zomi numeite le Pasian kizopna, tua thu a gen ding hi teuh ta ve maw. In ah tua zong Pasian hehpihna thupha hi ci tua gen nuam ing. A nihna pen tapa hi in ah, Dal Sian Thawn hi in ah, amah bel economics tawh a man khit tak ciangin tu in ah full time in na sem maw. Amah a om lai. Tua khit tak ciangin ah a thumna pen Siam Cin Sian Siam hi in ah, Pasian hehpihna tawh MA Honours Distinction tawh a thesis hi ta leh a vekpi a all round a Pasian hehpihna tawh tukum a man hi in ah, a hiang in person in graduate thei lo maw. In tua man in ta in Pasian hehpihna taktak tawh ama i dissertation pen publish ding a maw, a kinget hi in ah, tu in ah publish a bawl san laitak le, tua khit tak ciangin amah a journaling uk mahmah e. Tua khit takteh university a kum 4 a kah sung tawntung pen bang ding ia newspaper editor sem e maw. Editor sem in ah tun zong a diakdiakin tu laitak ama uk pen i Zomi tangthute naupang note sim theih dinga amau banga ci mai ni maw, gam nih a om a bang ia culture nih a mehte na a theih khak a theih lo ni, Manglai le Zolai a maw, tua laibu publish dinga journaling tawh kisai bang i khat bekbek kum khat a khat bekbek a tel uh pen aman a scholarship ngah tak cianga tua tawh laibu luk ding e maw. Buai cih taka buai laitak hi. Ina a lina pen bel a neu penpen hi na, kum 16 hi na, tu laitak college kipan ina law tawh bang ia sociology tawh English tawh tua a lak laitak hi e. Lungdam e. Lungdam mahmah ei siamah, na tate na khansuah dan limci ci ni mate, limci thupi mahmah ina, thupi thei mahmah mate, thupi thei mahmah hi manin ah hih nang i na sinsa, na telsa ahi zong na sinsa thute tampi tak hong hawmsawn ding ina ko hih mipi lam panin ah lunggulh mahmah ung ci mipi tangin ah hong gen nuam ing ei. Ina i topic ah pai pah ni mate. Ina i biblical parenting ci hang a Lai Siangtho tawh kizui a tate pattah zia i cih ciangin ah bang, tua leh bang hang in ah mate, bang Lai Siangtho in bang na gen hiam mate, hih kizopna mate, tuni i focus nop pen, i gen nop pen kizop zia ahih manin ah mate, tua pen ah biblical parenting Lai Siangtho in ah bang na gen hiam cih mate, siamah nu nang a masa in ah tua hong gen sawn thei diam? Lungdam ei. Lai Siangtho Pasian thu tungtawn in ah tate khansuah zia ci lehang, Lai Siangtho i cih pen a masa penpen in ah Pasian in ah ama tate, ama mite tawh kizop nadinga thukhun dinga hong piak i Lai Siangtho hi a, i Lai Siangtho pen ei a dingin ah mihingte a dingin a thutawng penpen, thunei pen ahi ding kisam maw taw. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho sungah Piancil a lian 1 a neu 26 pan 28 en lehang, Pasian in ah mihing limlim hong bawlna a hang pen ama min, ama min le ama lim le ama i mel sun ah hong bawl ahih manin ah Pasian in ah ama i lim a kilat theihtheih nadinga maw, ama i mel i sutsut theih nadinga mi a kimukhia thei dinga hong bawl ahih manin ah, hih biblical parenting i cih maw taw, Lai Siangtho tungtawn, Pasian kammal tungtawn a tate khansuahna sungah ngimna a dika in ah ngimna tampi om hangin maw, ngimna nam thum ka muhkhiat pen khatna ah Pasian in ah ama lim le mel sun a mihingte hong bawl tak ciangin ah bang dinga deih hiam cih leh vantungah a piang khempeuh pen leitungah kimukhia dinga hong deih ahih manin ah, Pasian in ah ama i zia le tong pen mihingte sungah hong guang nuam ahih manin, ama nuntakna zong a hu zong hong muam a, hong guang a, tua mah tawh kizui in amah a sun ngiat dingin hong bawl tak ciangin ah, khatna ah innkuan cih pen Pasian piansak hi cih kei bang a um ngiat hi. A nihna ah bang hanga innkuan piangsak hiam cih tak ciangin Pasian in ah amah le ama bawlsa na khempeuh a itna, a kizopna tawh hong lak ahih manin, tua pen Pasian itna le Pasian zia le tong i tel baih penpen nading pen khatna a innkuan, nihna ah pawlpi cia kei muhna hi. Tua ciangin pawlpi i cih zong innkuan tampi tak a kigawm pen pawlpi hi ziau e. Tua tak cianga Pasian itna, Pasian pen ama i zia le tong hong lak nuam ahih manin Pasian kua hiam cih tel nadinga Pasian pen itna hi ci maw, kei ve zaw hang masa sungah maw. Tua mana Pasian pen itna hi cih i tak cianga tua innkuan sungah pen Pasian zia le tong a kilak thei penpen ding pen nu le pate le tate kizopna sungah itna a kilak thei penpen ding hi cih maw. Tua pen hong musak a, Pasian i zia i tel nadingin, tua pen i bangci ding ia, Pasian in ah hih ama i kammal tungtawn in ah ama hi zia le tong pen nu le pate in ah a lakkhia dingin hong deih ahih manin ah, Topa Jesu in ah Johan a lian 14 a neu, bang hi a, Johan a lian 14 a neu 10 panin en suk le hang, bang hiam cih leh, Pa in ah ama i a lah teng bek pen aman sem a, tua mah bangin kei nong muh tak uh ciangin ah Pa zong a mu khin hi uh teh a cih mah bangin ah, i tate bangmah thei nai het lo pen Pasian a tel theih nadingun ah ei le i tate kizopna sungah amau Pasian mu thei ding hi cih i deihna hi cih maw. Tua khit tak ciangin ah, A nihna ah Late 127, 3na panin ah 5na sung en suk le hang, tate pen Pasian kiang pana i ngah letsong hi ci mawk ahih manin ah, hih tate pen Pasian in ah hong piak gam, Pasian i hong piak letsong ahih manin ah, tua Pasian i hong piak letsong peuhmah pen eite in ah limtaka i kepcin theih ding tua a thupina hong musak a, tua khit tak ciangin ah hih i genna tungtawn mah in ah itna, i lungsim khempeuh tawh, Mate lian 22na sungah i lungsim khempeuh tawh Pasian it ding, i hatna khempeuh tawh Pasian it ding, i hih theihna khempeuh tawh Pasian it ding cin, tua Pasian i it zahzah pen i tate in ah ei tungtawn ah Pasian kua hiam cia mu thei ding a, itna i lah zawh zahzah pen Pasian i zia le tong hi cia amau na na tel thei ding uh cih i deihna tawh tua bang danin ah hih kammalte a kibulphuh hi in ah, Efet sungah, Paunak sungah naupang khat a neu lai-in ah lampi man tawnsak lecin a teek ciang dongin ah lampial lo ding hi ci ve maw. A gol khit teh bel ci lo maw, a teek dongin ah lampial lo ding cih manin, a gol khit teh a pialpial ahi zongin ah a teek mattheite in ah pen hong ciah kik ngiat ding maw. Tua ahih manin ah amau i nuntakna sungah Pasian kammal tawh khansuah ding tua thupi mahmah hi cih tua i gennopna hi in ah, tua khit tak ciangin ah i cih mah bangin hih Pasian kammal ngiat in ah bang gen hiam cih pen Efet sungah zong nu le pate in ah tate i pattah tak ciangin bang dana pantah ding maw taw, bang dana makaih ding i hiam cihte hong gen suksuk ahih manin ah tua teng khempeuh Lai Siangtho bel i telsa ci pak ni maw, zong sim tuan nawn lo in ah a dang thulute a paisuk leng i hun hawmthuah ding i takte maw, tua ci leng a hoih diam? Na maih. Na maih kim i ui. Connection bang khat pian. Spiritual warfare mah hi pah lian e maw, hi pen. Hi pah e, hi pah e. Tuak mun peuhmah in kei zong. Bang ci e? Hoih kik ta, zomsak ding maw? Zomsak theih tai le siam ah. Ok. Ken. Ok, pan kik ning maw? Ai. A beisatna pan lem nawn kei, ci kei ven maw? In bang ba khat veivei ciang hi technical hi, bang a, internet khawng hi, set vante pen ei control na nuai-ah om lo ahih cianga mate. In, ahi ci thei mah hi. In, bang mai zong zom suak ni mate. In, siama tua le, hi den nu, i topic mate, i topic neu mah ahi, hi khan kizop zia mate, kizop zia pen, tuni i gen nop ahih manin ah, kizop zia i cih pen bang hiam mate, kizop zia, relationship i cih limlim pen bang. In, tun bang a kigen ding hi leng, nu le pa le mate, tate a kemte, tate le nu le pate kikal ah pen kizopna om mah hi lo hiam, kici thei e maw? Tua pen, i relationship i cih limlim, kizopna i cih limlim pen bang a hiam cih khat maw, hong gen thei dia siama. Kizopna i cih limlim pen bang hiam cih leh, hih ta i neih tak ciangin ah, nu le pate in ah ta suak in ah, ganhing kep dan a kikem hi lo a, mate, ganhingte bel suak in ah, a suakte maw. Tua pen ei zong nu le pate in kizopna i cih tak ciangin ah, an ne vo, na puan uh khek vo, lum vo, cih ziauziaute kizopna hi lo e. Maw, kizopna hi lo, tuate pen i duty ei ve, tuate pen i tavuan hi ziau, nu le pa khat in a sep ding mate, a gilkial ciang an pe ding mate. Tua dan a hi lo zaw in ah, itna kilahna pen kizopna hi. Tua ahih manin ah, itna kilak tak ciang a, hong ki-itna sungah ki-om nuam e. Nuam kisa maw. Tua mah bang a Pasian in zong a bawlsa nate khempeuh a et phet a pen bangci hoih sa mahmah ing ci. Mi a